Kardom pini isi sodak la pening duk me abirtar jik tha pini difu lang mili araratum rong atowar long sorkar pen akirap kelong jiapan kache songpon pini ada por phai sirkep la chiti ma por malom difu lang mili along kedo akar biararatum rong atowar long kache song padopon labangso kache songpon athepi lake kidam tang 2005 aningkan khai soang bong karbi pen dimasang bong kache tengkheng pen thangnat adai kawi pin pen pinang anaratum apram dam nanglo lason thak thaksi di fulang milia long kedo akar biararatum sitami ongdung araratum ahemasor apran ke dam nang dolo kaduk kawi pen bangkret throk bagdoji hala bangso arona dio apran ke dam dunang la bangso ajoy nesi asam sorkar pen kapanong pi khai aphan kachisong pen apran ke dam abang phubang phiatum aphan kaduk kawi pen kuti kep mate 10 course atangka karbiang long otonomous council aphan nangkelo tang dolo lasi labangso along pen akerap kelong jipu pen lang milia raratum sitami kachisong pedo ponlo labangso aputhak apong kachisong pedo ponlo sitami karbiang long otonomous council pen thangnat ta kelang pon pedo dipin lang Karbiang long autonomous council sai klem bang thu Michael timung ke thandun ke lang milia long apran ke dam atum aphan ke mar 3 pu hokpon un e lasi pipedet lo pusi hukum sing teron pen pini pherang ke angno ningje pon pin purbe jong si lang milia aratum apran nang atum phan ke mar 3 pu hok un e pulote kopia potsi charging prisek along apran ke dam atum aphan ke mar 3 pu hok pen tangka inut pen lak ko pidet lo athe lang mili pen charchim prisek ke phorapet ason lo lasi haladak arat aphan ke pidet kopia pot nitum lang mili arat phanang pipedet mate nang panungko charchim prisek arat aphan ninge ki pitang det ke nitum lang mili arat aphan ta nang pinang ji pusi kachi song arat tum pen ningje pon anparta charchim prisek along mai ki doa hut sitami karbiang long autonomous council cem tuliram rong hang pen sitami haladak amay along ta lang mili ahawar pen apran ke dam nang atuma phanta tangka inut pen lak phopho pipon po pusi ningje veklo bonta kopisi non ke labang so alam the je hai hedet lo mate rd ka chi pipedet lo pusi tai claim bang sizing rong pipen ningje Difu pen Rajib rong pi report Karbi Daily News. Itu sangsei. Lang media so laporan kita untuk panang rapi itu sangsei. Bangso adharna ke phaponang kok athe alama bang kala halo ke damtang ningkan surina ropho aningkan khai pen khayang bong kacharbo Karbi pen dimasa aron hut lang mili pen kisung dun lang mili pen kichi dun tumaphan piniarni anstame KAC pen thangnara kerap pipe labangso lama joini si pini nilitum labangso adharna phaponang koklo kedam tang 2005 aningkan October 8 arni Karbi pen dimasang bong ladak ron nang dolo ron nang kedo along lang mili kado kabe rongkre proxy arat sose rongkre proxy ang bong pen rongkre nerke patuma phana bangke hemrit menang kailo lapen hemrit meke kai chot kali bang kret trok atuma phan apran armut tekang lo chenek holo tekang lo aria keng ingnang peme si nopak pen acha thok thak lo hele aguli pen ap tekang lo lapuson si tengneun ipin labang so kitu kistung nilitung ketong nang lo lasi pinilitum labang so dharna ke padopon bangke la hello Assam State Government pen Lucky T kejang dun tumaphan martyrs atumaphan kerap nang kapale labang so tangka piniarni an sutame lang milia sort tumaphan kerap pipi pon pedar puthaksi pini labang so adharna pen ajok rada thengno mate phrangke tuma thengno parno ponang koklo kedam tang anil tum pinrem pon lo atheke lang mili along hello ron kedo cheng lang mili along bangkela dak nilitum tarik nerkep si labang so ghotona chopholo lapen adun thu nisir ke papi ansil charchim presek along bangke labang so ghotona plang lo lapen ka chupho vekta ladak lang mili along hello lapen lang mili along ke lapson se apran amui ke dam chot lapugoli lo phiphuani pen haladak kido ka thak
ong dung atum reserve along le chot pustame hidi long le ke chapang cho tum ta dopik lo lapen hem humporti lapen kaprek biri bithung pandang lok long le phelang doan stame ke chapang cho tum dopik lo lahai long le phelangan stame piniar ni tum asapna tan le chelong le dat lo lahai humporti doan lahai hemrit khidat doan stame le tum che ote kang nang lab lo lapen bang hemrit menang kai lab lo lasi labang so lam Michael Timung lapen ako non aphia bangke Michael Timung chatkali lo CM afan stame alang li labang so definition alang li kaprek ame thang ideology pen thansi CM afan stame aning kapakek lapen aning kapasik sak dolo nilitum ke dam hostame CM tame nilitum afan asapso ning kasik sak bate alang li asapso aning iche pithia son nilitum afan asapso a respondo lasi lapusona bangke claim to datangi polo lapen CM stame afan nilitum ke kether lapukali nilitum bangke kachunungri piniar nian stame nilitum ke langmili rat pen ke jakong gedo tumafan KAC CM tumafan MP tumafan nilitum ke ther pon jakong ave stame nilitum ke ahok pet kisung apotsi nilitum afan nangrap bek nangji lapen lang pon bek nangji pu alam pen si piniar nian stame nilitum bangke chunungri pon bom lang tum labangso officially nilitum labangso file nilitum methang si che pursue dun lo labangso a file puthak lasi appointin stame labangso martyrs a definition langmili rat tumafan alangli thansi labangso right kapavidaji aphan labangso right labangso a definition alangli bang aning hang tikpen kelar ponji aphan si bor ilo lapen kaduk be rat mafan tame kiduk de rat mafan ke thek the rat atmafan tame lapuson si pamang hulo alangli martyrs po a definition karjupen lase alangli inut high educated munit alangli ACS pass tahai alangli IAS pass tahai tame kiduk dat arat maphan laki thigi jang don bek arat maphan kipipi dadi phan kabor ipen alangli la martyrs pu amining bang kelar ponji phan kabor i bang ke niru tum hen pen sodak pen pin rem lo atheke ilitum chini ponje khai pen khayang bong ron ke do hut kithi dun tum phan ke alangli hen pen alangli ideology pen kopilon te laki ir pogai lalo Michael Timung labang solam lang miliarat maphan hek to sonte ni tu mahin pen choro parje rono hut kithi dun bek tu maphan yong si martyrs po a kategori along hok pon pe polotang te komara phansi hok pon lang lahaloyo alama bangke kutik ke patangka nang kapaledo labang so kutik kep angbong pen lang miliarat tu maphan piniani antame kerap pon pelang pudame lapuson si Charchim along kacu phodan tuma phan bangke piponet lo lake news long bethe taklang lo lapen rat atum same chini dun lo bonta lang mili asor tuma phan ke pinianian same krapi pon pelang nili ningkan suri ini ra ho ningkan di masame kar bi hala suka charbo hut alang tum ben bangkre thok chidun lo la suka chialong alang tum nonta sokar pen thang kelap long lela bang kapek tum long lo stalang tum long lela kapanong itu atang kata nang lelo 10 crore tangarang lelo pusipu 2019 ini kan la pen mol momen si la sobang proposal pilo la sobang accept si apki bangke tangkata nang lelo pu la sonta kasi charchim long dak pen dak bang atarik Oktober ni jo tengkheng lo apen la sopia dak bangke 17 Oktober ni charchi belong tengkeng pilo hadak phan bangke kerap pilo sarkar pen lapen nilita hadak kecerap dunong hadak charchi belong kimolong CM amina alangli bang masi hadak ki piji phan lamchak pitikang lo lapen tangka dong lo son hatha sut ke kimo ni hadak lang mi sorbata nili nang tun pen nang charji usi me puwang si la so tim ladak non dhana dobom la so tim atum hadang dung si nang charju lo charju ba CM kopi bang jipi tikang bang hada bang miu la sia la dak la lang mi sor bangta la dak lak phopho kelong ason thaso si prap jin pen longpo pusipu la pela so phi bang talong le talong adat batai ni thom ni li CM long chingki pidu la si la so kelong le dera bang ke potong long de la bang le ning duk lo bini la dak ko puthot lang tu che so nang ko bang ke la ke therak me bi alam lo ape nilita la rong so long si ning duk che paklang lo la si nale tum kopi ma
kipu la so lambang klar dak de rara tu maning samse dak especially lang milia sor rong kret proxy narkep arong sor tum aning samse la sila so puthak siam ke hai phan nili chuniri bang lahelo na tum pen ing samjin pen aning pang samjin pen to tangkai posit long le ma po bang la so bang klar dak alam pen lamboy ki pi ba te lam klar ki pi sigi me pen akai Michael Timung secretary joint secretary alangli in charge lo la sila so puthak pui posi charchim no long lo pen cm che det api kami alangli bang piun ilu mate ki pi arona ve pugu pusal si pulong pomba la so bang karbiara ratum ning sabse especially ni litaning sabse la pen kato betum karjulong tu anta ning sabse aning duglo la si kelong na tangka jong si dokolo pute tangka ra dolang athe hala jong si 41 bangkre bang pikebra isi jong si 5 lakh long pustame 2 crore 5 lakh baji la si 10 crore jong si tangka nang lilo pote non 7 crore 95 lakh satangka dona hala la si nililan chini unte sita la so ba puthak la so tangka bang korona si kita amado bang kapra ke SDC pen ke song ho ki chi ho phanta pilo busipu la si kon ma ki pi ka do pe ra tha thangno la nilihin pen klar dak alam ki pi ji phanil hit ba chundiri lo la pen numol momin abang la so puthak assembly long alangli ningjebek la pe la so tangka nang ke pa na contribution bangken dr numol momin ari tengdo la si la so bang alangli phan churona ji la pen non bang ke alangli du doktor numbol mumin phan bang si nili la lang milia so phan batai si kaching kidami phasi nili piling tungpok dia la so putang atangka la ron mai ki do sek la martier pusipulo sita martier bang la so definition mutab definition dalam sipulo la sila charchi mo so lot ke long lok isi bet ati masat ron pen ki tidun ki virdun along le phelang ke cepadoi dun la so tuma ba la lang mili rong ke thoksia tum long le det la so bang division bang kalang tum pitek ba mini pubang sebab pi nei posi nilta nihli pra chuniri lo la pen lo pute la bang akai si aning dupo apen hala ke chevoy tumang ta aning dupo la da ke do apiso aso tum familia tum la da long der bang hala ke che tum ning samsi daji la se kadoi phan cm la pen council sor kadoi tum la so puthak chingwai pami si me la martier tangka nangali tangka kuna siki lema ke lema la pala so puthak isi kerar phan isi bangke paklar dak nahi la pencing bai pami bang si la lang mili soran pinai po bang isi long dame no tame isi dison nc la so tangka dapat piserak ja phan abang ko chingbai thunei pusi nil hinpen tunei lo dharna donang se da bang ke isi ningduk lo thang phan chi jinso me chi thrak me la ponang denang le rok lo lang mili ara da tum hala bang so lingkan srini ra phoningkan ron mailong apan ke dam nang tum apan dak pen sarkar pen kalana dunji kali ahe marit ki kimpi dunji kali sinon la puson towara long si pangni phong towara long si parjap phong la puson ka chesong dengan ke ban da bang isi ningduk me lam pinak la si isi sarkar tum a od isi ka chelar nai bang la lo komar ne tum dharna dolo komar ne tum chesong no plutang te aning jangje rong diti asi hala aning ke jangje bang chibi koksi hala dagara tum piposi ka chesong ko piposi dag dharna ke dolo hala so bang chini nai ko bang nili ko bang ke atuma ning ki duk ani ki sunglam bang chini dun tha la sinon nili tu niriji bang ke da karbiano tumas council kachari bang photum lapen officer tum sita me lang litum ki sungar lam bang chini temina po lapen lama bang ke aning pang samjin pache hok jok lam thanon thek nang po aning pi oi lak putang thela puson sila ke dam bom po la sinili puji ko bang ke dam tang hala tak martair potom han ke panong pen koror ke batangka ke dolo potsi non kachini ana bangke koror ke batangka ke ikelang hitum kachini bangke lasi hala kache song holong ki thidun ve katum han ke lagi pivek na po thek lor lam lo seta me hala non charchi ma aron hut tame ki podun bek tum hanta pipon lo pod dak lang miliara hala so aningkan hala ba isivet alam the pensi ke voidun lo gente kupi posila dak hini long ko ke tak to dak lo la isivet lo kala lasi pipon rapenon pite dalo pipon ji te pipon rapenon da ke plake bengke phana bangke abe nang pola helon tum hin bengi puri ke alam beding delo ke nili da council atum phandat nili adai tipe da bangke le tum rara tum hamphang atuman ta me da ise ke chok chedo ili tum kai kita me la puson konatma ahur ki chodut konatma arong ke do jot hala da ka dim an na phansi tum ke ma tha jot mate chini dam chotiti
la si tum la kachinita kapacetang tekthia porlo la si non e phang ke bang ji ana bang ke litum hala bang so poro hut kuma ma tum si ke podun set ma hala tum ana phan ke akara jong aning ke pang samji phan ke litum ining si bi ponang ji rar pen thang nat le rat bun tekthia ta aning ke pang sam an ke kem un ako si non pining tame non apor nang le lo jo non chiko joni on thom si nang le po la so hode bang ke ni tame inut ham phang long inut rat asa sai kem bang po bang pu pen arku chian po na bang so non lang mili rat phan tame etum ning si bi pon ji phan ke body pon po we don't talk that no don't mang ke lang lên hem là do có tỷ sẽ pi ra cái bang mà là chỉ đến rồi thì chia phai cái này bang thuộc sĩ cái bên cái thuộc sĩ cái đèn nè kép ta hala nó là bang cái sản pi bang cái này sao ta long lệ là bên cái pun đập bom pi là bang cái sản pi bang cái pi này Aprang ke la social people pati si api ako kurang kursi social people pati tekan pati tekan ting ban ne kan la pi la pen ave le pen lang pi ya ta ve ha se hot tem ke ting ban la pen posa holoso la pen ke ting ban hala kem do hut la ben la be la ya ta ve pi pe la